kaunist kolmapäeva kõikidele! Me oleme juba Naalaga oma päeva aktiivselt alustanud, teinud kodusid toimetusi, käinud kõndimas, nagu meil praegu iga päev kombeks on. Ja ma tahtsin teiega täna jagada lihtsalt sellist meie tavapärast elu, sest ma tean, et teile meeldivad need vlogid ja kuigi ma tihti peale räägin, et see minu jaoks võibolla tundub igav, siis naljakas on see, et ma just viimati vaatasin enda YouTube videosid, igasuguseid, mis mul nagu ette juhtusid ja ma pidin tõdema, et selliseid argiseid vloge tagasi vaadata on tegelikult nii mõnus, sest et need tegevused, mis meil siin igapäev on, need ongi meie elu ja miski pärast on just neid siis lahe vaadata, kui mingi aeg on juba mööda läinud, nii et võibolla mõistan küll, miks teile meeldib neid vaadata. Nii et aitäh, et sa siin minuga oled ja ma lihtsalt võtan teid meie sellisesse mõnususse puhkepäeva kaasa ja vaatame, mis me täna teeme. Meil on rohkem nii-öelda koduseid toimetusi, sest et mul olid siin tööpäevad ja ma ei ole praegult kuidagi üldse kodus olnud ja väga palju ärevaid sündmusi on olnud, millest teie praegu kahjuks teada ei saa, aga õige pea, te näete kõik seda, te saate sellest teada, nii et tasub veel natukene oodata, sest et mina olen põnevil ja ma arvan, et teie olete ka, sest ei tea, mis see on. Ma vahepeal tegelesin siin lõudasöögiga, nagu te nägite, ma sain Eeva sushi salatit ja nüüd ma pesin pesu, sest et nagu te nägite, siis me kõndisime Naalaga mööda mingit põldu ja nii Naala käppad kui ka minu jalanõud vajasid pesemist. Ja lisaks veel tegelesin natuke mingite kujundamistega, sest et mujal oli paari asja vaja, et ma talle teeksin ja siuke mõnus nokitsemine mingite kujunduste kallal kuskil appis on vahepeal täiega minu tass teed, sest et mulle nii meeldib seda teha. Ja ma sügan siin Naalat. Kuule, nunnu. Meil on magamistoas täiega mõnus päike, sest et meil elutuppa praktiliselt ei paista mitte kunagi päikest. Hommikul hästi vara natukene mingi nurga alt, aga üldiselt sinna ei paista kunagi päikest. Ja magamistuba läheb päeval selle päiksega nii soojaks ja siis Naalale meeldib siin päiksega peesitada. Ja mul endal on ka nii mõnus, nii et ma vahepeal mõtlen, et meie rõdu võiks olla hoopis maja tagune, mitte maja esine, sest et rõdu peal oleks lihtsalt imeline seda päikest nautida. Aga mis sa teed? Meil tegelikult praegu ongi siin majal käsile rõdude renoveerimine. Nii et varsti saab ka meie rõdu uue kuue. Ma olen selle pärast päris elevil, sest et kuna meil sinna maja ette paistab niigi nii vähe päikest ja tegelikult rõdu peal on ka üsna pime, sest see on praegu praktiliselt täiesti kinnine, siis ma juba nii ootan, et seal mingid uuendused oleks ja saaks natukene rohkem valgust ka sinna, et seal oleks ikkagi mõnusam meil istuda. Aga mis muidu mu tänased plaanid on, siis tegelikult on kell juba nii palju saanud, sest kell saab kohe kaks ja me oleme siin hommikul olnud tegelikult päris aktiivsed ja nüüd oleme paar tundi puhanud. Ja mul on praegu käsil selle sama video monteerimisest, et kui ma teen sellised päevaseid vloge, siis ma tahaks hästi kiiresti selle saada ka teile ülesse, et te saaksite seda näha. Ja tegelikult õhtul ma olen Lauraga trenni. Ma olen nii ammu trennis käinud, te ei kujuta ette ka. Et me täna üle pika aja läheme, ma ei tea, kas ma ellu ka jään, aga kuskilt peab midagi ka alustama, nii et me lähme. See on siuke mõnus kvaliteetaeg meie puhkepäeva õhtusse, nii et ma kindlasti võtan teid mingis osas kaasa sinna, aga praegu toimetame siin koduste asjadega ja mõnname Naalaga, sest et nii mõnus on. Natsu, kas see on nii mõnus päike või? On või? Sa mõnnad joh, nii nunnu oled. Nii mõnus päike soojendab su läikivad karva
tegelesin siin paar tundi tööasjadega, ma hakkasin tegema meie uue kuu graafikut ja mul läks reaalselt sellega nii mitu tundi aega, et ma ei jõudnudki teid vahepeal kätte võtta ja teile rääkida. Aga nüüd mul on tegelikult mega kiire, sest et ma pidin Lauraga kokku saama ja me lähme trenni, nagu ma ütlesin. Võin juba trenni liided selga, mingid retukad ja valge särgi ja praegu panin lihtsalt pusa peale ja panin trutud tossud jalga. Aga muidu ma pesin päeval oma tosse on ju ja ma avastasin, või tähendab, ma unustasin ära, et pesumasin lõpetas ja siis ma võtsin selle pesumasinast välja veits liiga hilja ja ma nagu arvasin, et mul on teised tossud siserumi jaoks. Aga mis ma vaatasin kapist, et ma olen kunagi millalgi ka nendega õues käinud, nii et need olid veel mustemad. Ja siis ma lihtsalt fööniga kuivatasin oma tosse, mille ma ära pesin. Ehk siis nad jäid natuke varbast niiskaks, ma loodan, et see ei häiri mind. Aga nii juhtus. Ja nüüd ma igastas ja pidin need tossud kaasa võtma, nii et ma paksin oma asjad ära. Ma keeran ruttu paelad kinni. Mul on juba jumala kiire. Aga panin selja kotti veepudali, rätiku ja tossud. Ja ma pärast tulen koju pesema, ma sinna arvatavasti pesema ei jää. Nii et ruttu need asjad kaasa. Tõmban vesti selga. Nii et ma kiman õue ja varsti näeme. See on lihtsalt uskumatu. Mõnu sisse ma näen välja nagu mingit talutütar, okei. Tassin seda öelda, et uskumatud kell on 6 õhtul. Ja õues, nagu te näete, on täiesti valge. Ja nagu see on lihtsalt esimene kevade märk minu jaoks nagu nii mõnus. Ja ma saan kõndida kell 6 õhtul niimoodi vesti väel, et mul ei ole külm. Nagu ma olen seda nii kaua igatsenud. Me oleme reipal trenni ja loodame, et peale trenni on kaasa nagu nii reibas ja me ei ole surnud. Aga ma ei tea, ma olen praegu küll väga elevil, väga motiveeritud sinna minemisest. Ma näen juba laulat, seal. Let's go! Tagasi kodus. Kui te osalt tahate teada, siis ma ei ole midagi nii raskelt pikka aega teinud. Aga olles veel rohkem aus, siis see oli mega mõnus lõppkokkuvõttes ja ma arvan, et nagu kõik teavad seda tunnet, mis on siis, kui sa teed seda trenni ja sa mõtled, et sa lihtsalt enam ei jõua ja peale trenni sa oled nagu mingi I did it, nagu mega hea. Mul on tagumik nii valus juba ja nii raske, et ma lihtsalt loivasin koju, aga see oli nii mõnus, oli rahulikult jalutada. Et siuke lõdvestav jalutus kõik. Ma lähen nüüd pessu, söön midagi, sest mu viimane toit oli see sama salat, mida ma lõunal sõin ja ma enne trenni ka ei söönud, nagu ma ütlesin. Ma tegelesin selle graafikuga ja mul läks nii kaua aega ja siis ma juba pidin trenni minema. Nii et ühesõnaga, lähen pessu, söön midagi. Noodime veel tänast õhtud ja ma võtan teid juba homme uuesti kätte, sest et ma mõtlesin trennis koju jalutades, et ma filmin teile ka homme, et oleks natuke rohkem kontenti. Sina näed mind juba järgmises klipis, aga mina näen sind homme. Tere hommikust kõigile! Nii kui ma ütlen tere hommikust, siis Noora tuleb mind kohe musitama. Tere! Me Noraga ärkasime tegelikult juba, ma ei tea, mingi 45 minutit tagasi. Aga oleme lihtsalt siin, mis sa sügad ennast? Oleme lihtsalt siin voodis vedelenud. Ja ma pole üldse, mis sa teed, mul terve käsi väriseb. Me pole lihtsalt jaksanud üles tulla. Nüüd me võtame hoogu. Et püsti tulla, on ju Noora.
ja enda hambaid pesema. Nala, kas meil tuleb tore päev? Tuleb tore päev? Ja. Alustame päevaga. Nii, me ajasime ennast voodist püsti. Ma natukene tegin oma nägu korda, sest et ma tundsin, et ma olen täielik padi. Ma tõmbasin küünega üle sünnimärgi. Teate seda tunnet, jah? Ja mul on siuke tunne, ma tõmbasin seda katki. Või... See lihtsalt väga, väga priske. Peaks selle ära laskma eemaldada. Aga ma just hommikul Instas kuskil tulid mulle ette minu sünnimärkide eemaldamise pildid. Ei nagu pildid sellest, kui mul olid eemaldatud ja siis võrdluspild, kui mul olid need alles. Ja no nagu ikka nii imelik on vaadata. Ma ei tea, nagu tõesti väga, väga imelik. Ma enam nagu ei mäletagi, kui mul need näos olid. Ja nagu... arme ajaga järjest vähem ja vähem märgata põhimõtteliselt enam mitte üldse. Aga, väsinaga, pikk jutt, mõtetu jutt. Tänane päev on selliste plaanidega, et me tahame kindlasti Nalaga kõndimas käia ja ma arvan, et me teeme seda suht kohe varsti. Siis me lähme vist Lauraga kohvikusse, kooki ja kohvi jooma, sööma. Lihtsalt siuke väike lõuna. Tuli idee hommikul, et minna. Siis mul tegelikult, kui Erki õhtupoole töölt tuleb, meil oleks tegelikult vaja teha rõdu tühjaks oma asjadest. Sest et me täpselt ei tea, millal seda lammutama hakatakse, aga tolle selleks valmis. Ja sealt kõik asjad ära tõsta, seal ei ole meil palju asju, aga mingid nipet-näpet asjad, mis me peame keldrisse ära viima. Sest et kuna me talvel nagu rõdu peal selles mõttes ei ole, see on ikkagi mega külm, siis... Me oleme sinna talveks pannud mingid asju nagu hoiustanud, et need tuleb siis keldrisse ära viia kõik, need see tuleb puhtaks teha. Ja väsenaga, tegemist on siin, aga õnneks kuna ma eile sain tööasjad tehtud oma puhkapäeval, siis täna ma saan natukene võibolla lõdvemalt võtta selles osas, nii et hakkame lihtsalt seda tänas päeva nautima ja ma võtan teid ka täna veel endaga kaasa kuni õhtuni. Oh my god, kuidas ma lihtsalt arvastan seda ilma praegu. Täiesti pikkis nagu vesti hõlmad lahti. Pusa, väikse brillid. See on nii mõnus reaalselt. Oh my god, ma armastan kevadet. Me kõnnime nüüd. Juba on lossud mustad, noh, kõnnime nüüd Nalaga Laurale vastu. Laura tuleb ka meiega koos kõndima. Et kõnnime niimoodi, et meil on mõlema mingi pakkuskid otsida ja ma ei tea, palju me kõnnime. Ma panin nagu vits lepamad riided selgat ja ka mingi megasportlik, et pusa. Siis on trenni rõtukad, tossud ja vest ja ma ei panna isegi juuksid kinni, sest ma praegu tundsin, et... Tahaks olla lahtist juustega. See on nii naljakas, et kui ma nüüd nagu vlogin, et nüüd ma olen siin Võrus on ju nii-öelda ühe aastakes ära vloginud. Ja nüüd ma nagu kuidagi tunnetan seda, et näiteks praegu, kui ma kõnnin siin tänavu peal, siis mul tuleb kohe mingi teine klipp kuskilt varasemast videost meelda, et siin ma rääksin seda, et see oli suvel mingi aeg, kui ma siin alas alutasime samamoodi ja siis ma rääksin mingit. Nii mõnus ilm on ja tahaks minna Otepää seiklusparki. Nagu alati kuskites kohtades tulevad nagu meelde need filmimised. Et see on väga väga huvitav. Aga mul on üli hea meel, et praegu on meil 17. märts ja lund ei ole uuesti tulnud. Ma nagu nii kartsin seda, sest eelmine aasta see juhtus. Aga kõnnime Laurale vastu ja siis varsti räägime edasi.
Nüüd jah. No nii, ma olen tagasi kodus, ma tegin praegu täiesti suvalise mingi krunni, sest et panin asju ära ja mu lahtised juuksed olid õues tuulega nii sassi läinud. Aga ma käisin oma Makta Beauty pakil järel ja ma mõtlesin, et oleks tore üle pika aja seda koos teiega avada, vaadata, mis ma tellisin, sest ma autudes ei mäletagi enam, aga mul oli 50 eurone kinkekaart. Ja selle summa eest me saad tellisin umbes. Ja vaatame koos, mis siin pakis on. Naala, jälle sina plätsis, vaata, mis need on. Vaata. Wow. Suur mullikile. Nii, okei. Okay. No panin mulle siia mingi naomaski vist ka sisse, sest et mu tellimuses oli mingi asi, mida neil ei olnud. Ja siis ma valisin uue asja, aga seal tuli mingi natukene raha üle. Nii et siis ma tellisin endale selle lõhna. See on siis Midnight Fantasy ja mul on see sama roosa lõhn olemas ja nagu mulle see roosa täiega meeldib. Ja ma olen seda sinist ka nuusutanud kaubamajas Võrus, aga me ei ole ostnud sealt ja nüüd ma vaatasin, et see oli Makta Beautys nii hea hinnaga. Ja siis ma mõtlesin, et ma ostan selle ära, sest et see sinine on nagu suuke nii mõnus, nii magus lõhn. Ja ma olen selle roosa peaaegu ära kasutanud, nii et oli uus aeg osta. See on nii hea, või nagu päriselt, see on nii hea. Ja see ei olnud üldse kallis, see oli 17 euri, see on 50 milline pudel. Aga nagu see eelmine roosa on mul ka 50 milline ja ma olen seda üle aasta kasutanud. Nagu kindlasti, nii et sellest jätkub nii kauaks ja siuke sinine. Ah, see on nii hea lõhnaga. Siis ma võtsin need ühed tavalised patsikummid, sest et mul on need otsas. Ma muidu ostsin neid Trade House'ist, neid patsikumme suure siukse karbiga, aga ma ei ole nüüd Trade House'ist nii kaua aega käinud. Ja siis ma Makta Beauty lehelt võtsin need. Siis, siin on mingi Vibo 3-in-1 Eyebrow Stylist. Ühesõnaga kulmu toode. Kas te nagu vajab nii, et te tellite midagi ja siis te mõtlete, et mis asi see on? Nagu eriti kui mitu asja korraga. Aga okei, see on mingi kulmu toode. Siin ühes otsas on siuke kulmu värv. Saaks nüüd aru ka, mis toon see on. Okei, päris hea toon. Ühes otsas on ühesõnaga kulmu pliiatsis ja teises otsas on siuke veelgi peenem pliiats. Ühesõnaga, ja siis on siuke kulmu hari. Nii et selline kulmu toode. Siis on siin. See on kulmude fixing keel. Eks põhimõtteliselt kulmu nagu vaha. Et ma ei hakka seda praegu lahti kangutama. Aga siuke extra strong brow fixing keel. Ühesõnaga see on Vivienne Chabot toode. Nii et peab vatsetama. Siis ma võtsin selle Maybellini concealeri. Selle vati tupsu otsaga, mida mul ei ole mitte kunagi olnud. Aga kuna mulle üks concealer hakkab varsti otsa saama, siis ma mõtlesin, et ma võtan selle. Nii et siin on see. Ja see on toonis 01. Ja siin ongi veel jäänud see naomask, mis ta mulle kaasa pani. See on siis nii-öelda nende poolt pandud lihtsalt sellepärast, et mul ei seal mingi eurikene üle. Aga see on raustav naamask aloe vera ekstraktiga. Võt, ripsme tuss oli ka vist, seda ma vist ei näidanudki. Aga see on Vibo Volume Drama ripsme tuss ja see oli selle ilulemmikute kategoorias. Nii et tundub hea, ma olen praegu ühte ripsme tussi nii pikalt kasutanud, et vahepeal on hea mingi teise asju proovida. Nii et ripsme tuss veel ka ja siis ongi kõik. Aga nagu see lõhnaga ma olen juba praegult vist nii rahul. See on nii mõnus, nii magus. Aga saidki asjad näidetud. Ma siin natuke nüüd puhkan, sest et ütleme ausalt, kell on 1:30 ja ma põhimõtteliselt tulin hommikul voodist välja. Tegin ennast enam korda, läksin õue ja ma ei ole veel saanudki puhata. Aga nüüd ma lähen natukene
puhkan , monteerin videosid , mis mul veel vaja teha , aga ma varsti-varsti võtan teid jälle kätte , sest et ma eile Instas küsisin , et äkki teil kellelgi on tekkinud mingeid küsimusi mulle , et ma saaksin siin Youtube'i videos vastata . Ja paar küsimust tuli sinna , nii et ma varsti võtan teid kätte ja siis vastame koos nendele küsimustele . vahepeal on siin meil kell juba saanud 6 õhtul ja Erki tuli koju ja me tegime rõdu täiesti puhtaks asjadest  ja viisime kõik keldrist ära , aga meil on seal kelder ka praegult nii täis , sest et me üldjuhul viime oma taara sinna ja siis kogume lihtsalt natuke rohkem taarat ja siis me paneme selle autosse ja viime ära . aga praegult , kuna maja taga käib ehitus , siis on nii-öelda maja tagusel keldri uksel on kõik asjad ees ja me ei ole saanud seda ära vedada , sest et esimese ukse kaudu oleks seda väga-väga tüütu teha  niisiis on praegult ka kõik taara seal ja meie asjad lihtsalt kuhjuvad , aga me saime need sinna vähemalt ajutiselt ära pandud ja nüüd loodame , et kibekiirelt hakatakse meie rõduga tegelema ja et enam väga-väga pikalt ei lähe . et enne suveperioodi saab ikka kõik mingid võrkkiige , mis meil on , ja sellised toolikesed , pauaksed sinna tagasi panna , nagu meil on . aga ma praegult näitan , kui tühjaks see rõdu meil sai  nii , selline , me kakkusime siit oma vaiba ka , mis on siin põrandal , oli ära . nii et nüüd on selline täiesti tühi betoon kõik ja me ootame , et lammutatakse kõik see äär ära ja aknad ära . ühesõnaga , me peame lihtsalt ootama , mis siit edasi saab , sinna jäi veel see väike riiul . aga Erki peab tooma tuppa selle kruvikere ja siis ta saab selle sealt maha võtta . nii et selline tühi nurgake on nüüd siin meil . Ülihea nurk taaskord , aga nagu ma ennem lubasin , siis ma vastan mingitele küsimustele ära , mis eile mu Instagrami tulid . ja tegelikult seal ei olnudki palju küsimusi . aga ma postitasin seal lihtsalt niimoodi eksprompt , et äkki on kellelgi midagi ja ma saan vastata . aga seal oli selline küsimus , et mida ma arvan praegu populaarseks saanud detox mingitest kuuridest  ja ma olen nagu veits panin see küsimus mõtlema , et mida selle all täpselt mõeldakse , kas mingit detox smuutisid või mis iganes , et kas ma olen nagu kunagi neid teinud . aga tegelikult ma ei ole otseselt mingit sihukest detox kuuri mitte kunagi teinud , et ma olen joonud detox smuutisid , aga pigem nagu lihtsalt nii , et kas siis mingi hommikusöögi või õhtusöögi asemel . et minu arvamus kindlasti ei ole siinkohal ka negatiivne , et kes arvab , et see on vajalik ja ta tahab seda teha , siis tee seda ja nii lihtne see ongi . teine küsimus ei olnud otseselt küsimus , vaid see tuli minu armsa sõbranna poolt , kes ütles , et või pigem küsis , kas me võiksime broneerida ühe kohviku külastuse , siis alati võime broneerida , ei ole probleemi , nii et kirjuta mulle ja sa mahud minu broneeringute listi , nagu mul oleks seal midagi muud . aga okei okay.  kuna kell on juba nii palju , nagu ma enne mainisin , siis lõpetame siin selle vähkramise ja unelemise ja lähme teeme midagi õhtuks süüa täna ülikiiret ja maitsvat . Nonii , meil on õhtusööks söödud ja lihtsalt reaalselt nii hea oli üle pika aja süüa jälle kuidagi kodus õhtus , sest et kui ma nüüd siin tööl olin mitmeid päevi järjest , siis mu kodune õhtusöök pigem jäi alati ära , sest et kui ma jõuan koju mingi 8-9 , siis ma üldjuhul enam ei taha süüa . ja siis on nagu Erki ainult endale teinud , aga nüüd oli nii hea  kodus ka süüa ja ülimaitsev toit oli , mitte küll üdini tervislik , aga maitsev . ja ma siin nüüd õhtupoole tulin ideele , et teeks Instasse polle , sest et mulle päeval , ma ühe polli tegin päeval ja siis mulle kirjutati , et nii hea on
neid kaasa mängida või nagu nii meeldivad sellised asjad. Ja siis ma lambist õhtul mõtlesin, et tavai, ma teen. Ja siis ma tegin enda kohta polle sinna ja tegin päris palju. Nii ma väsisin nüüd normaalselt ära. Aga nii hea on vahelduseks oma jälgetega ka rohkem suhelda, sest et sellist asja kindlasti igapäevaselt teha ei jõua. Nii et aegajalt on väga mõnus. Nii et kui sina mind veel instas ei jälgi, siis tule ja jälgi, sest et siis saad kõiki neid asju kaasa mängida. Saad storyde vahendusel minuga võibolla rohkem tuttavaks ja oled nii-öelda minu tegemistega rohkem igapäevaselt kursis. Aga mina tõmban selle video otsad siin kohal kokku. Siuke kiire argipäeva vlog sai. Kaks puhkepäeva siia kokku. Ma loodan, et sul oli tore vaatamine. Ja said nii mõndagi siit. Tšau! Loodetavasti oli sinul tore vaadata minu argipäeva vlogi. Ja jäta mulle kommentaarides näiteks mesilase emoji, kui sulle sellised videod meeldivad, kui sellised vlogid on sinu tassiket teed ja sa viitsid neid vaadata ja siis ma tean, et sa oled selle kohani jõudnud ja sul oli piisavalt põnev, et see video lõpuni vaadata, nii et aitäh sulle ja näeme peagi jälle, olge tublid, tšau!